Элкәй селеннетен улактаакторун комсомол төрөбүк күнүнен итиитигис теңниэгэр дэлиибин. Баграмын жолу дуруобуяны. Мен тыгынча 991 сыллаакка төрөбүт соккоос бар элкәйи отделениетигер жоголаах ферматыгер бастакы үлебин сагалаабытым. Ветеринарный фельдшеринен олхагана Потап Иннокентьевич Иванов үлелиире Сафронов Василий Николаевич бет бураахынан үлелээбите. Мен кинилерден элбэкка үөрэммитим, кинилер миэха наставниктаабыттара. Ол хагана фермага комсомольской путевканнан элбэҕоҕо таккан үлелиире. 3 сыл үлэлээн үрдүгүөрэххэ ортан алыырахтарга бараллара. Ол кэмҥэ оҕолор аһырыкахтаахтык, үрэхтээхтик үлэлииллэре комсомольской мунньахтарга, субботниктарга, араас концертный күрэхтэргэ бары күргөмүнэн кыттарбыт. Уопсай сүүһэх саана тыһынча хаас, тыһынча 600, тыһынча 500 буолара. Племенной үлэ күскэ барар этэ. Ол хагана Мария Егоровна Спиридонова, Надежда Попова наставнигинан эдерчаттарга үлэлээбиттерэ. Кинилери көрөһүдьжан эдерчаттар кинилер колобурдарынан күскэ үлэлиллэре эппет нэстээхтик сыһаннаһаллара үлэҕэ. Мен мэчэкэ ферматыгар тахсан үлэлиһиттибитим, толаан ферматыгар үлэлээбитим. Комсомол ол саҕана олус үрдүк суолталааҕа эдерчаттар аһара бэринииллээхтэрэ. Биһиги ол саҕанааҕа үтчаттар кырардахпиттер эрдахпититтэн фермаҕа улааппыт буолан үксүбүт. Бу дьоннор хайдах үлэлииллэрин көрөн ол кинилэр курдук буолуохпутун баҕарарбыт.